Mae mor braf i fod nôl yma ar faes y Sioe yn Llanelwedd, ar gyfer yr wyl na sy'n neud i ni gyd deimlo fel bodolig ar y ffordd, ynddo fe? Dwi'n enjoyo hon, de. A dwi wedi cael yn sbwylio heddiw yn y neuadd fwyd, sgyrsia diddorol, a di dechrau sio bodolig. Ond dim dyna'r unig uchafbwyntiau ti heddi fe, Mari? O na, mae yna rhywbeth i digwydd i fi heddiw, de. Na i gofio am byth. A mae yna fochyn a roset yn rhan o'r stori. Ti wedi cael diwrnod da? Diwrnod i'w gofio yn y cylch gwartheg na gymaint o eiliadau cofiadwy a dagre o hapusrwydd hefyd, a gewch chi'r stori yna i gyd yn yr awr nesaf yma. Steddwch nôl felly i fwynhau holl uchafbwyntiau'r Ffair Aeaf 2025. Dwi'n eich aros i chi fel bod i wedi gwneud, de. Ar y rhaglen heno, Adam yn yr ardd yn blasu cynnyrch y neuadd fwyd. Myrddin y dewin nôl yng nghylch y moch. Cyhoeddi enillydd gynta gwobr goffa dydd Jones Evans. Ac ardal newydd, cwr y ceffylau a'r helgwn, yn plesio Rhys y Llysgenad. Fori mae'r prif bencampwriaethau, ond mae'r cystadlu'n ffyrnig o'r peth cyntaf fore Llun. A dau sy'n gobeithio profi llwyddiant efo'i heffrod leni ydy Denley Jenkins, sy'n heb fethu'r un ffair ers yr un gyntaf erioed yn 1990, a'i Wyras Megan, sy'n cystadlu am y tro cyntaf. Mae hon yn frwydr i'r cenedlaethau. Denley Jenkins ydw i, dwi'n dod o Panterodin, Brongest, ger Castell Newydd Emly. Enw fi yw Megan Davies, fi'n dod o Cwm Gwaun. A ni wedi lan a 7 o ddama i'r gystadleuthau. Ni ma am y 36 o weithiau leni, siow leni, so a dim wedi colli dim un mor belled. Fi wedi dod yma am 14 blwyddyn nawr, pan o'n i'n babi fach. A hwn yw'r blwyddyn cyntaf fi'n arddangos gwartheg. Ni wedi dod â 2 heffer. Mae Megan a Thomas y mab wedi mynd i ddangos y 2 heffer fi, a wedyn bydd Thomas yn dangos yr heffer goch wedyn a ben unan wedi dechrau. Ie, fi a wncwl erbyn yn gilydd heddi, a fi'n cael ei curo mwy o top tips i fi yn lle fi. Ni'n eitha hapus leni gweud y gwir, achos dwi'n teimlo mae mwy o gig ydi arno nhw fyna, a gobeithio gewn ni hwyl arni a cael ambell i gardien goch o te. Wel, croesato ni i gylch y gwartheg. Mae yna bron i 20 o heffrod allan o darw limosan yn y Ffair Aeaf eleni. Enion Williams o fferm Ceinog Gerrithin gyda fi'n gwmni o hyd. I ni'n joio fan hyn, yndyn ni Enion? Ni'n cael gwledd, yndyn ni? Den. Lyn Colcraft. I ni'n gweld nawr Mike Rowlands y beirniad yn cael ei ddwylo ar hon. Mae wedi tynnu Megan mewn i'r safle cynta. Yndi. O, boes. Mae beth yw eiliad anhygoel. Yndi. Hwna hi. Mae wedi mynd â hi! Wel. Dwi'n siŵr bod hi over the moon. Arbennig. Yndi. Megan fach wedi wneud i. Yndi. Fi gofith fi hyn am flynyddoedd. Am byth yn gwneud hynny. Am byth. O, wi wedi bod llefen ydi dan. Tyler i llongyfarchiadau, ond llongyfarchiadau mwyaf yn mynd i ti Megan fach. Diolch yn fawr. So ti'n teimlo gwyd? O, fi'n mor prawd o fi. Ti wir? Beth mae'n meddwl i ennill fan hyn gwyd? O, meddwl y byd. Meddwl y byd. A ffair gynta ti? Clas gynta fi mewn. Oedd e'n sioc? Siwt oedd ti'n teimlo pan nath e weid wrth tynnu ti mewn? O, fi ffili credu ni, o'n i honestly ffili credu. Siwt oedd y nerfs ti? O, nhw lam yn un. A ti'n be? Mae mwy o gystadlu ddod nawr. Fyddi di nôl fori? Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Da iawn, boes. Enw i yw Mrs Dydd Jones. Dwi wedi bod yn stwardio yma yn y Ffair Aeaf am 4 mlynedd. Fi'n cael y lle gorau yn yr marci, stwardio a joio, a fi'n cael y best view in the house fel yn dweud, efe. Job fi pan fi mewnna yw wneud siŵr bod fi'n, fel nhw'n dweud yn Saesneg, facilitate the class. So bod y beirniad wastad yn cael yr anifeiliaid i edrych arno mewn amser dechrau, achos jyst cadw classes yn mynd yn teidi, neu siŵr bod y gwaith papur yn cael ei wneud yn cywir, a neu siŵr wedyn bod y rosets yn cael ei dod mas yn amser dechrau a cael pawb mas yn saff.
Peth gorau'r job yn gweithio fan hyn yw bod dwi yn y canol y cylch a fi'n cael gweld y ponis reit o flan fi. So fi'n cael judgeio nhw fy'n unen, really, twyd, a cael admairo'r gwaith mae pobl wedi rhoi mewn i'r ybolion. Fi'n cael y pleser o gweld beth yw'r dyfodol yn un bryd ni, so mae'n lyflu fi bod dwi'n cael yr cyfle yma, twyd. Fi'n privileged i cael gweithio yma. Sbio beth sydd yma. Mae Nadolig wedi cyrraedd. Diolch yn fawr iawn. Iechi da. Beth sydd dan ni fan hyn ydy medd ceirios. Medd. Gan gwmni o Fangor, cofia. Nawr, chin. Chin, Iechi da, Nadolig Llawen blwyddyn newydd dda. O, reit, ydde? Nawr te! Nawr te. Ni'n twymo nawr. Mae hyn de, Nadolig wedi dod yn gynnar, achos pam dwi'n meddwl am y sioe ar ffair, dwi'n meddwl amdana chdi a dwi'n meddwl am y lle yma, a mae'r ddau wedi cyfuno. Diolch yn fawr iawn, am treat. Awn ni am dro bach, ti? Ie, come on, ni cael mynd o hwn. Be ti'n licio yn ei addwyd ma ta? Popeth. Na problem yfe. Ti'n un am gaws, Adam? O, fi'n canolbwyntio ar y blas na nawr. Gwyn coch! Ie. Mae wi'n mynynwr, wi wrth y modd â gwenyn, a mae'r cwmni yma yn hyfryd. Mae llwyd gymaint o gynnyrch gwahanol dyn nhw. Nid jyst mel, ddweud, ond maen nhw'n hefyd yn edrych ar gymysgu cynnyrch gwahanol. Fel fan hyn, rhywbeth newydd, saws chili, cofia, o Sir Benfro. Iawn, dychmyga. A mel yno fe. So ti fod ifed ar ei ben fel y mer. Gwenyn Griffith yn bransio allan. O, fi'n gweithio ti. A ti licio chili, ti'n fwy am bethau poeth, Adam? Gewn ni weld. Hold on, ma'n cnesu. Mae yna gic yn dod. Ti'n barod i ganu? Hallelujah! Hallelujah! Na, ti'n be, un pe wedau. So fe ddim am y cwmni yma, byddwn ni'n cadw gwenyn. Achos nhw'n gwneud cyrsi ar y dechrau, yn ystod y cyfnod, clo. A erbyn hyn, mae dros 20 cwch gwenyn dy fyd. Mae'n addictif fel y saws chili yna. Cider, Mari. Ond mae wedi bod yn flwyddyn anhygoel i'r fale. Ti'n yn llythrenol, so ti wedi gweld, mae fale wrth gwt pob colfen weli di bron iawn, ti'n mo. Felly dychmyga bod y gwneithurwyr cider i gyd ar hyn o bryd, ar ben i digon. Achos mae digon o cider am ei fod, bydd fel gwlad y llaeth o'r cider bron, ti'n mo. Iechi da. Iechi da. Na i yfed i'r statement yn Adam. Watcher y dafod, mae'n dwym. Da ni'n goro gweld chdi'n trio chili poetha'r neuadd fwyd ydan. I gyd. O, na. O, na. Na! Le mae'r cider yna? Iesu, mowr. Pwy eisiau llaeth neu rhywbeth, di ni'n ffynnu. Mowres, hwnna'n ffynnu. Beth ydych chi bod no ti? Adam, ti wedi cael ice cream? Come on. Di ice cream? Cwrdd i fi, Maen. Imodium plus i fi, Maen. Tid, ffordd ma, di wedi gweld o, ice cream. Hwna'n fferwi. Pa rai ni. God. John Owen dyn nhw fi, fi ydi llywydd y Gymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru 2015. Dwi'n mynd rei marc allan o 10 iddo. Defaid yn y delight mwyaf fi fel ffarmwr da byw ydw i, ond defaid dwi'n arbenigo fo. Dwi wedi bod yn dangos defaid yn y sioe yma ers yr 80au wedyn dwi wedi bod yn gwneud llawer iawn. Paid ar heci o'n Bush. Na i ddim Mr. Owen. Na i ddim Mr. Owen, dwi. Cynol iawn. Na, iawn. A gymyn o wannol yn ifeiliad o fewn y sioe. Gymyn o stondina, bwyd, bob math o bethau. Wedyn dwi'n gweld rhanna o'r sioe bosib, sy'n ni'n just yma fel ffarmwr, sy'n ni'n weld nhw. O'n i'n barnu'r defaid yma yn y flwyddyn 2010. O! A dwi'n mynd cofio'r gwen, ti'n cofio pa mor oer o fi? O, oedd caravan gyda ni tu allan hwnna. Minus 12 o. Minus 17 yn credu. Dylai wastad yn gysidro y cylchoedd lle mae'r barnu'n mynd ymlaen. Cylchoedd o breuddwydion ydyn nhw i'r bobl ifanc.
Gŵr nath hawlio sylw Cylch y Moch yn y Ffair flwyddyn dwytha oedd Myrddin James o Geredigion, wrth iddo ennill prif bencampwriaeth y para a'r sengla. Eleni, mae o nôl. Ond, cyn cystadlu, mae angen gwneud yn siŵr bod pob hwch a baedd yn sino. Fair liquid? Ai, wso fe gyd. Mae'n fel shower cubicles bach private. Pwy part wyt ti se? Part blaen neu part ôl? O, y ffrant, ie. Mae hyn yn satisfying, Myrddin. Ti'n edrych ar ôl y moch ma well na ti'n edrych ar ôl dy hun, sy'n ni'n dweud? Wel, fi'n credu bod fi. Oedd y ferch ddim yn fodlon gwerthu hon. Na. Ti'n gallu di byth cadw'r cwbl. Wedi gwerthu 10 o foch a maen nhw fan hyn heddi. Na. Ar gefen sioe llynedd yw e. Bydd bob un y mochyn we. Pawb eisiau tamad o Myrddin. Y dewin. O, fi'n bod i. Ti'n mod i fynd? Fi'n cael bod well i chi adael y telefisiwn, dwi'n gwneud hyn bob wedi. Myrddin, daeth yr awr. Ia, ni, mae wedi dod. Be am y siwt Myrddin? O, lucky coat fi hon. Lucky coat? Lucky coat. O hon dy fi amser o'n i'n 40 a mae'n dal i ffito fi. Na! Hon oedd i lawr fyna amser ni. Mae yna hanes. Os a hanes hon. Felly hon sy'n nesa? Ie. A ti'n gwybod beth sy'n digwydd? Be? Tyn dy gortoff. Ti jocian? Na, wy'n mynd dwcan o gwbl. Na, ti'n mynd yn nghort lwc i si. As bod ein mewn da ti. O, mae hyn... Wyt ti ar cort lwc i si? Dwi'n teimlo fel fi'n cael yn urddon yr eisteddfod. Wyt ti? Yng nghot wen y dewin. Myrddin. Mymbar wyt ti? Iawn, a beth ti fod i wneud efo'r beirniad? So ti fod i fatha siarad efo nhw'n neu rhywbeth? Winco fe? Wincio? I winco. O, ffon. Ffon? Ffon fach? Beth ti fod i wneud efo hwn? Bwrw'r judge stag a cyd i breis. Bach yn nerfus, mae'n lot o fel edrych. Wel, mae'r cystadlu'n parhau yma yn y Cylch Moch, a da ni wedi cyrraedd dosbarth 145 wan, y moch cyfoes pyr sy'n cael y sylw heddiw. A da ni wedi cyrraedd pen llanw yr pwysau tryma mewn ffordd wan. Ie, na beth sydd gyda ni fan hyn, y biciners fan hyn, sef y pwysau tryma sydd yn y Ffair Aeaf eleni. Diben y moch yma da, ar gyfer bacwn. Mae'r mwy o'r hyd gyda chi fan hyn ar dyfnder y corff hefyd, ar gyfer y math yma o foch. Nath Myrddin dweud bod fi wedi wincio nhw, dyna wir? Na. No, oce. Phew! Wel, sa ddim lot o foch yn y Cylch ar y funud, ond mae Mr Loveless yn pendronyn o aro draw yna. Ydy naw ar y teg, mae her weddol gyda fe fan hyn ar ei dwylo. Eisiau gadael chi lawr, dwi eisiau edrych yn fel bod fi'n gofod i'w wneud. Iawn, just sgwennu neis. Ie, just put on the spine. Gynnon ni hen stager ar y pen draw, Cofymco, wedi dechrau dangos moch, dwi'n siŵr beth i hanes Mari. Ie, war y teg iddi, mae'n rhoi tro arni. Mae'n braf gweld plant ifanc hefyd yn cymryd rhan. Na. Cyte? God rychar hyn. Wel. Da iawn. Mae rhai bod wedi talu'r beirniad. Mari ni wedi bod yn helpu Myrddin James i ddangos, a wedi gweld y garden goch, beginners luck go iawn. Fantastic, da iawn. Eid iawn adre. Ti'n be, mae Myrddin yn trio cael fi fynd ar mochyn adre. O, fi rai ti wan o fi. Ella fyddai'n y sioe ywan, yn dangos. Fori mae'r auction gyd i byrnu o fori. Watch this space, Eiron. This space. Fi wedi dal y bug gwan, sbiad yn siwtio fi. Ia, mate. O, coch ti'n y bethau, dyn nhw. Dwi'n byrsion, sti. Wel, beth yw'r broblem ysa ni? Sorry. Ti'n mewn i pen cael bwrdd fori? Ti'n jocio. Wyt, ti'n gyntaf ydy. Champions of the Os Champions. wyt ti'n neud e, wyt ti'n mynd mewn iddo? Diolch. Na i ddim anghofio hyn. Na i ddim anghofio'r teimlad yna. A fori ddod to. Noson gynnar heno. Yn
dilyn llwyddiant ardal y ceffylau trwm yn y Sioe fawr eleni, mae'r Ffair Aeaf falch o gyflwyno cwrdd ceffylau a helgwn newydd sbon ger pafiliwn y gofaint. Ac un sydd wedi bod wrth y lliw efo'r trefnu, llysgennad y Sir Nawdd, Rhys Griffith. Oedd rhaid i fi ddod i weld y ceffylau trwm ar hys, doedd. Rhys, o'n i'n mynd i sgwl tywys sy'n allan gyda chdi chwaith, de? Na, fe di'n iawn, da ni'n treinio chdi. Ti'n siŵr? Yndw tad. O, lle da ni'n mynd? Watch it yn rhaid. Good lad, ia. Mae hein yn gorau aros efo'i gilydd yn di, Rhys? Yndi, maen nhw'n ffrindiau mawr wedyn. Os oes di un heb llall, maen nhw'n mynd i fynd i cambihafio. Maen nhw'n fawr yn di, Rhys. O, dyna ni, there you go. O, boi, stand o'n. Stop, efo na. A chdi. Chdi siarad efo nhw, maen nhw'n dŵad yn ffrindiau efo chdi. Ie, ti di hen arfer, dwi'n meddwl bod chdi'n sylwi pa mor enfawr maen nhw'n edrych. Ond mae dy gyfnod i wan yn dod i ben, dydy? Ti di gadael dy farc go iawn, yn dod â hein i'r ffair hefyd? Do, dwi'n meddwl bod bob llysgennad yn rhoi di stampu hun, mae'n jyst digwydd bod i fi'n stampu fi'n bach mwy na rei bobl eraill lle. Ond sut sa'ch chdi'n crynhoi beth ti di gael o'r profiad yma? Mae'n neis bod fi wedi gallu rhoi platfform i'r ceffylau gwedd yn iwsio beth rôl fi fel llysgennad. Dwi'n meddwl bod nhw wedi... Mae lot o'r cyhoedd wedi mwynhau nhw, wedyn mae nhw wedi mwynhau dod i'r sioe a mae hynny wedi helpu. Mae'n helpu'r gymdeithas, mae'n helpu'r sioe, mae'n helpu'r ceffylau gwedd. So, dwi'n gobeithio bod pob wedi mwynhau. Hei, stand geffyl, come on. Ti ar y teledu wan, sti? Gwybod bod chdi'n pushover, mae o wedyn mae'n cymryd mantas. Yndi. Dyna di hanes hi erioed, efo pobl a plant hefyd. Mae wedi bod yn brofiad anhygoel. Dwi wedi mwynhau. A da ni wedi gallu gwneud adran lleol yn Gaernarfon, da ni wedi gallu tynnu pobl at ei gilydd, yr holl ddigwyddiadau. Mae yna byddin o bobl weithgar wedi bod tu ôl i ni yn helpu ac yn rhoi pethau at ei gilydd ac yn creu'r gymdeithas yma eto. Y cymdeithas cefn gwlad yma, da ni mor lwcus ohono fo. Dwi wedi bod rownd yn gweld y stondina. Mae'r gweledigaeth sydd gen o bobl ar creffta a be mae pobl yn gallu gwneud. Mae'n ffantastig yr stondina sydd yma. Y cwmnia bobl lleol ac o'r draws Cymru. Mae o'n wledd be da ni'n gallu rhoi ymlaen fel Cymru. Mae'n eich ddim yn falch iawn, dydy? Yndi. O'n gwlad fach. Yndi, bendant. Dydy di'n falch o wneud llai a gallu dod i'r sioe heb fod yn mor brysur? Wel, bydda, ond dwi'n meddwl bod nhw wedi dweud bod fi'n cael wneud mae'r pentra ceffylau gwedd cael dod yn ôl flwyddyn nesaf. Yndi, ar turnout, a wedyn dwi'n meddwl fydda i'n nghwm i pyn bach efo hwnnw yn helpu eto. So, ia, fi gynna fi'n gymaint o ddyletswydda, ond yndi, mae'n neis fydd o'n beth arall edrych ymlaen i. Dwi'n mor falch bod yn cael dod yn ôl. Yndi. Ond fi prysur fyddi di. Ia, berig iawn. Dyna di ddebethau di dres. Lwcus bod chdi'n gallu dangos o'n dydi. Dwi fwy nerfus am dwi'n edrych chdi. Mae yna gerddoriaeth fyw i'w fwynhau drwy dydd yn y ffair, a mae'n ychwanegu gymaint at yr awyrgylch dydy. Ysgol Rhos Helyg Llangeitho oedd hynna yn canu'n gynharach ar lwyfan gwledd. Ond i ni am neidio nôl i'r sioe fawr yn yr haf, ac os gofiwch chi, mi gyhoeddodd Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru ac S4C gwobr goffa dydd Jones Evans. Gwobr yn coffau y dydd Jones a'i gyfraniad enfawr i bob dim cefn gwlad. A nod y wobr rhoi cyfle i berson ifanc sy'n perthyn i'r byd amaeth greu eitem dyledu wreiddiol. A bore yma yn y cylch gwartheg mewn seremoni wobrwyo, mi gyhoeddo nhw enillydd cynta'r wobr. Elen Gwen Williams ydw i. Dwi'n 29. Yn wreiddiol o Ddyffryn Clwyd efo yma. A di ymgartrefu yn Ynys Môn wan efo mhartnar Owain a 2 ferched fach. Calon cefn gwlad ydy'r enw'r eitem sydd yn ymwneud efo cnifio cyflym hiraethog sydd yma yn cael ei gynnal lawr yn Henllan yma. Rhywbeth personol iawn i fi nes i ddechrau i drefnu fo yng Nghriw nôl yn 2017 a di codi llawer o arian dros y blynyddoedd i bob math o elusennau. Ddim gymaint am y cnifio ei hun o'n i eisiau gwneud y rhaglen am, ond am y bobl sy'n trefnu, sy'n rhoi di amser ar gyfer cynnal digwyddiad fel hyn. Dwi'n gobeithio fydd yn eitem fydd yn gallu dangos pwysigrwydd cymuned, bod calon cymuned cefn gwlad yn dal i guro
Cymreictod sydd o gwmpas ni, yr pobl sy'n byw yn yr ardaloedd cefn gwlad yma, teuluoedd sydd tu ôl. Dwi eisiau dangos yr ysbryd yna, yn enwedig yn union dyna be o dydd Jones yn neud, oedd dangos ysbryd cefn gwlad ei hun, a dwi'n gobeithio dyna byddai'n gallu rhoi drosodd yn yr eitem yma. Wel, mae Dyffryn Clodfawr Clwyd tu ôl i mi, a dwi ar fferm Ron Felen hynsan efo Bob Williams ar teulu. Ffodus iawn, dwi wedi cael nabod dydd Jones yn hun, wedi bod yma yn ffilmio nôl yn 2014, dwi'n meddwl ydi. Oedden ni'n ymarfer i rali ffermwyr ifanc efo dynnu rhaff, a dyma dau a dat yn cael y syniad i ni dynnu dau ar y tractor ffyrgu bach. Hei, ydych chi'n barod? Dau efo'i droed ar y brec, ac oedden ni ddim yn symud, a dyna lle oedd o chwerthin hapus braf ar yr ffyrgu bach, a pawb arall yn chwerthin yn y pennau ni hefyd. A dyna oedd cymeriadau, oedd o'n cael yr hwyl allan o bawb yn dod, oedd o'n gweld ei gyfle. Dwi'n gobeithio fyddai'n gallu gwneud y bobl teulu a ffrindiau a bobl sy'n nabod dau yn prowd iawn o'r rhaglen yma. A fel ddudodd dau unwaith, pobl arbennig di pobl cefn gwlad, a diolch i'r nefoedd am gael fod yn un ohonyn nhw. Mae Elen Gwen yn wreiddiol o Ddyffryn Clwyd, ond mi ydyn ni wedi mabwysiadu hi yn Sir Fôn erbyn hyn. Mae hi yn derbyn ffon fugal a thys ysgrif. Elen, mae hyn yn huge. Yndi. Mae'n dechrau hitio fi wan bod y diwrnod yn mynd i flaen. Waw, gymaint o bobl yn llongyfarch fi, mae o'n waw, yndi. Na ti wedi profi dy hun efo'r cais chos oedd y safon mor ofnadwy uchel hefyd. Lle wyt ti'n gallu crynhoi dy syniad di a be nath i chdi ddod i'r brig? Wel, cof am dydd Jones bod y wobr mor bwysig i roi dau yn y llun hefo fo, ynde. So, o dau mor dda efo bobl. So dwi'n mynd i ddilyn rhyw fath o batrwm gobeithio. Dyn ni'n dilyn cnifio cyflym hiraethog sydd yn Henllan Dyffryn Clwyd. A dilyn y bobl sydd tu ôl i fo, ynde, rhoi di amser i gwirfoddoli, gadw ddigwyddiad i fynd yn cefn gwlad, yn cymunedau mor gry. A pwysigrwydd y iaith Cymraeg a bod gobeithio cael yr adran hwyl ohono fo fel y dau wneud, cael yr hwyl allan o bobl, ynda. Elen, da ni lwcus dy fôl tha chdi yn bodoli. Par dathlu a llongyfarchiadau mawr unwaith eto. Diolch yn fawr. Nid gwobr goffa dau oedd yr unig wobr heddiw. Mae'r ffair yn lwyfan i anrhydeddu enillwyr eraill teilwng ac yn cipio gwobra'r gymdeithas eleni. And now we move on to the Oxford Farming Conference Bursary. The winner is Eiri Williams o Llan Gwirfon, Ger Aberystwyth, Ceredigion. Mi symudwn ni ymlaen i ysgoloriaeth ffermio Nuffield. The successful candidate is Tudor Roderick. Mae Tudor wedi fagu ar fferm deuluol y Mannau Brycheiniog. Ac yn ennill gwobr goffa John Gittins eleni oedd... The winner is Mr Kevin Parry from Upper Chapel, Breconshire. Llongyfarchiadau mawr iawn i Kevin, Tudor, Eiri a'n enwedig Elen. Enillydd cyntaf heddiannol iawn i wobr goffa dydd Jones Llanhiler. Wan, cwestiwn cwis bach sydyn i chi wan. Faint o anifeiliaid da chi'n meddwl sydd wedi cystadlu yn yr holl adran y stoc yn y ffair leni? Diolch, na i ddeitha chi wan. 1678. Lot de? Gwefr y cystadlu'n amlwg yn gafal. Ac i'r rheini sy'n wrthi am y tro cyntaf, mae'r paratoi yn gyfuniad o edrych ymlaen a nerfusrwydd hefyd. Fel dwi'n gwybod, yn well na neb. Enw yw Gwenan. Des i o Ronda yn wreiddiol. A wedyn symud i lan i Sir Gar rhyw 10 mlynedd yn ôl. Dwi'n gweithio fel nyrs 1020 yn y nos. Anifeiliaid yn y dydd, anifeiliaid yn y nos, so ie. Mae personoliaeth mablu, mae'n 18 mis nawr, a mae hi'n behafio fel naughty 2-year-old, ie. Mabs! Mae'n sassy, mae digon o personoliaeth da fi, ond mae hi'n lyflu. Dwi fel arfer, pa'n hynna, Mabs, ie. Na, mae'n merch dda ti, Mabs.
Oedd y diddordeb wedi dechrau yn dangos ceffylau o mynd i'r sioe, really. Gwyliad y dad oedd e. O'n i'n gwylio'r Interhunt Team Relay. Gath i'r bug wedyn. Ni wedi dewis dangos am y tro cyntaf yn y ffair blwyddyn hyn. Mae rhaid i hi dysgu sut i bihafio, a dwi'n meddwl mae dangos mewn llaw yn ffordd really da i wneud yna. So fi'n meddwl mae hi'n mynd i poeni am mynd yn y magu o gwbl. Bydde fi yn poeni amdano fe, bydd hi'n mynd mewn a, na. So ni'n mynd i edrych ar dim byd, fel. Cwcio, paid o bwyta fi nawr, na. Mae nerves yn dod mewn, wrth gwrs, ond mae fy'n lle fawr, mae lot o pobl yna, mae lot o pobl sydd wedi bod yn dangos am bywyd nhw i gyd, a mae'r teulu nhw wedi dangos, so, bach fel rookies, ond, mae'n ffein. Da ni fan ni wedi troi mewn i camper, so ni'n aros dros nos, a mae da ni heater bach gas, a fingers crossed, ni'n mynd i byw trwy'r nos, a codi'n y bore, a bydd angen coffi bach i clwymo lan, fi'n meddwl. Yn ennill ddim yn popeth, ond bydd yna'n neis o fyd, rhaid ni weld. Gwenan a Mabli, y ddeuawd llawn cyffro yn barod i gamu ar lwyfan cystadleuol y ffair yn yr adran ceffyla a merlod lliw. Gawn ni hanes nhw rwan a gweddill trial y dydd o gylch y ceffyla gan yn deuawd llawn cyffro ni, Heledd Cynwal a David Oliver. Croeso'r cylch ceffylau gyda fi a gyfe, siwmai. Siwmai. Siwmai, ni nôl enni to. Dyn ni'n edrych ar dosbarth 171, ebolus neu adfarch yn adran y ceffylau a'r merlod lliw. Mae yna wlef o'n blaenau ni. Mae yna hen ddywediad yn Saesneg, fools and foals, a mynd efo'i gilydd. So, pawb yn hoff iawn o prynu swclyn neu magu swclyn a meddwl dyna'r un gorau sydd yn y byd. Ond erbyn hyn, ydych chi'n gweld bod nhw'n dechrau siapio, bod yna datblygiad yn mynd i ddod. Fel ydych chi'n deud, be fydden nhw'n wneud yn y dyfodol. Sarah Nelson McGuinness, a Steph Glover yn dangos. Odin of Frisian Scotland. Dyma ni ar Sam Morris yn ddangos ar ran Gwenan Salt Jones, gyda Mabli Trefelyn Touch of Gold. Ac yma i ni yn cael y golwg agos iawn, gan bod nhw'n impasiwn i fan hyn yn syth yn dos. Wrth y modd fan hyn yn y Ffair Aeaf, gan bod ni'n gweld y ceffylau mor agos. Reled Queen of Hearts fan hyn. Yn eiddo George Deller. George Deller wedi yn dibrofiadol iawn, wedi magu cobiau Cadran Ec dros y blynydde, yn beirniad ar panel y Gymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Wyt ti hefyd yn dechrau gweld y datblygiad, gweld y dyfodol, lle i gyfrwy falle? A dyna yn union fydd Emma yn chwilio amdano fo, oherwydd mae hi wedi bod yn hynod llwyddiannus yn gynhyrchu ceffylau tan gyfrwy. Yn un o'r goreuon, mae'n neud yn distaw bach, mae'n dawel, sam lot o ffwdan efo'i, ond mae wedi bod yn llwyddiannus iawn, ac dwi'n siŵr bydd hi'n gweld y potensial yn y ceffylau yma. Mabli wedi dangos I hun yn dda, ond dim carden iddi hi heddi. Llongyfarchiadau I Gracington Moonwalker, o eiddo Terry Guyett a Belcher Lee Harrington, ar gipio'r wobr gynta yn y dosbarth hon, a hefyd ath I mlaen I ennill pencampwriaeth adran y ceffylau a merlod lliw. Yn fuddigol ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig, Thistledown Sugarloaf o eiddo Sandy Anderson. Yn carlamu i'r brig yn adran y Merlod Cymreig, Thistledown Red Bull o eiddo Alison Wright. A Royal Guardsman o eiddo Clare Bat enillodd pencampwriaeth yr adran Rhanfryd Cymreig. Llongyfarchiadau I bawb. A dyna ni felly, dydd Llun y Ffair Aeaf ar ben, a mae wedi bod yn ddiwrnod a hanner ynddo. A Mari yn ddiwrnod arbennig I tithau hefyd. Os enilli di y brif bencampwriaeth a fori, fi'n gweithio ti, mi ddau'n moes ymgrymio dy flan di. Meddwl ie. Ti'n mor reit hyderus, dyd gwir? Wel, dyle ti fod. A fori hefyd fydd yna goroni pencampwyr ym mhob un o'r adrannau stoc
a fydd y siediau yna yn bownsio yn yr ocsiynau mawr. A mi gewch chi fwynhau y cyfan o foethusrwydd eich soffa yng nghwmni Nia a'r tîm o 10 o'r gloch y bore ymlaen. Ac os ydych chi wedi methu'n rhywbeth, peidiwch â phoeni, mae'r cyfan i'w weld ar ein llwyfannau cymdeithasol ni. Tan nos fory, 9 o'r gloch. Nos da. Nos da. Gwirthyn, siwr wyt ti'n arwen y mochyn yma mor dda? Ti'n rhaid bod yn feistr ar y ffordd yna. Dangos y penol yn iawn.